lamsoko jotona ani tikonsa video hingke tabuk ke sung mama sungni naga haijak tamni hingke basi sungno naitukma sarik berai tongmani basi sungboro berai tongmani mama sung naga haijak hingkeba hingke sungba hapalaikai ko hingke yang aming Bwsa dara thung tongmani hingke yang dara aming Bwsa ani jelaino phunuknani tui haikai ko bamui hingke ani jera Bwsa hamjakmani mal aming Bwsa rok si Bwsa rok hingke hamjak sugubo hingke basi sung biango hingke ayang dara sung tongma ayang nok phasing yang hingke obo hingke mama sung tongo yang oke hingke ayango basi sung tongmani ayango thanglai sung tabuk hingke iko dara sung ni khum rok nadi ko borok kwbangma yang si berai tongo sarik hingke nadi ko khum naithok dara aske khum kayo nahadi ko khum naithokmani nostong bekata barok hangkeba hingke nadi ko aske khum kayo dara bo khum hingke aske hamjago hingke naithokjak suka ang bo iko kormo no khum kormo khe bannai hingke iko gulab hingke to borok no naithokmani mal hingke nadi iko yang khe obo bo naithok mung yang aboni mung hingke iko nadi gulab rok kwsuk naithok khe barui tongno hadi hingke borok kwbangma iko basi sung rok bai sung rok baksa borok rok khe naina sirakjak khana o borok tam khum mamang video ro hinui hingke angkhe to khum hamjago hingkeba khum nukkhe no ang video phaio hingke tabuk khe sung iko yang nok phaisingo phailaikha hingke slai Bwsa tongna naya ayango basi sung bai sung berai tongmani hingke ko slai Bwsa bini bai songbai tongna hinui yango tui haikha ang tabuk khe iko nadi bini bai songbai si yagrumui berai tongo boba slai hima ba slai bai no tongna musungjago aske hamjago bo bini bai songna nadi hingke aske aram nangjak bo naira khasiki si tongo aske khasiki mansuka iko khasiki no dugan phaisingmang thangnani naio bo bini berai mano dugan phaisingo dugan thana hingke bo buini ke sikang hingke yang dugan haising phaikha hingke mwnai songkhe mwkhwtwng bari o samung khailai tongo iko hingke yang dugan phaising iko bosi sikang hingke ang tini nokra repemani iko nadi pura nokra haduring suka hinui muski bai khai repeui marwkha muski bai repekha hingke aswk haduring ya hingke yango khe nadi khum ama kaimani khum iko obo bo ama paitumani uskango agotla thangfru hingke iko yang nogo hingke aswk khum kwrui tini nokra repeui iko tabuk khe kisa tongthokha nokra rok aswk haching ma phegliya hingke iko o khum khe bwkrui kwbangma banna nai tongkha hingke yango khe iko darani rubber rok hingke iko ang khum kagojo oro kairwkha chini filter kwcham hamliya hinui aro kairwmani hingke obo khe tuma khum kasidu ama Baimani hingke nadi iko tabuk bubar kwlaibai kha ta aswk bubar kwrwikha hingke chini iko cement bosta bo oro se nuka phano tisajagliya hingke slai Bwsa hingke fataro thana naio hinui gate soi maruo hingke ang nadi nokra repemani ayang tei kaksa repemaya kho muski kolokliya hingke yang kaksa se repesio hingke nadi iko slai rok tabuk khe nokrao thung tongmangkha aswk haduring liya hingke basi songkhe iko belai baiui chini nogo phailaikha hingke achuklai tongo borok bo hingke ayango hingke repejak khe nokra ayang tei kaksa khe basi song bai songkhe mwnuilai tongo borok slai rok kwrui hingkeba berai tongmano aram khe hingke ang tabuk horni maimai song tongo a baja serai tongo a kwbangma hingke yang basi songkhe cha nanglai no nai tongo hingke tini ni bagui video aswkno।